Caq bugün bizim yayınımızda musafir bizlernen beraberlikte ve memnüniyetlik ile tanıştıramız sizlerni. Bizim musafirimiz ta Kiyev şeerinden keldi bugün mahsus bizim musafirimiz Server bey Sadıkov qıymetli dostlar selâmlaymız selâm aleyküm hoş keldiñiz bizim studiyamızğa. Selâm aleyküm hoş buldum sağ oluñız. Nasıl başlandı bu saba Server bey siz içün? Bu saba mahsus Saba erte ATRde studiyasına kelecekmen dep saat altıda turdım. E, qahvaltımıznı yapıp, işte, vaqtında keldik. Ya endi Kiyevde yaşaysız, çalışasız, anda erte turmaq kerek ola. E, e, Kiyevde sabam, sabam er çalışqan kişiniñ dayın er alda saat yedide başlap, turıp, duş alıp, qahvaltımıznı edip, saat sekizde İşten, evden çıqıp, doquzğa 20 daqqa barken baramız işke, bir qavenen başlap ta çalışamız altığa. Pek güzel. Server bey, nasıl oldı işte siz oqudıñız ve şimdi Kiyev Kiyevde yaşaysız, Kiyevde çalışasız, nasıl oldı, nasıl başlandı? Türkiyede oqudıñız başta, e? Türkiyede oqudıñız, bilem. Ya nasıl oldı işte şimdi Kiyevde Asıl Men 2000 yılında Tankovıye'de Qırım Türk litseyini bitirgen soñ, emen kirdim, bardım Turtsiyağa oqumağa, Türkiyege. Anda İzmir şeerinde kamu yönetimi üzerinde oqudım. 2005 yılında bitirgen soñ da meni Finansbank adlı bir banka em türkçe, em rusça bilgen kişi olıp işke aldı ve mahsus şo rus Moskvada çalışmaq içün, Kiyevde çalışmaq içün eki tilni bile dep. Ondan soñ men eki yılnı Moskvada çalıştım. Eki yıldan soñ da Kiyevge kelmege nasip oldı ve bilesizmi, men asıl 2005 yılında İşke kirgende eñ baştan laf etken edim. Moskvadan soñ Kiyevde bankanıñ bir şubesi açılsa, bir banka açılsa, men o yaqa keçecekmen dep. Ondan soñ Kiyevden soñ de Aqmescitte, Qırımda bir şube açılsa, bir otdeleniye açılsa bankanıñ, o yaqa baracaqman dep eñ baştan laf etken edim. Amma maalesef ki, şu 2008 yılında bu dünyanıñ finansal krizinen İşler qarıştı. Onıñ içün de Aqmescitte daa bir şey açılmadı, e? Ale daa yoq, maalesef. Ale daa yoq. İnşallah, kelecekte. Ve maalesef ki, Kiyevde istegenimden daa çoq vaqıt keçirmege mecbur qaldım men. Ve aslında, Server bey, biz ayttıq, bugün vatanperverlik duyğusı aqta söz yürsetecekmiz. Asılında, siziñ fikiriñizde Vatanperverlik duyğusı bu ne, siziñce? Men bilem, siz pek vatanperver insansız, Vatanğa qaytmaq isteysiñiz, böyle avesiñiz bar, arzuñız bar. Siziñ fikiriñizde bu nedir aslında? Bilesizmi, vatanperverlik duyğusı er alda qorantadan başlay. Bunıñ başqa bir añlamı yoqtır er alda. Mına, meselâ, menim tuvğanlarımnıñ, soy-soplarımnıñ 99 faizi Qırımda olsa, menim başqa yolum yoq da, men olarnı epsini sağınam, bazılarını eki yıl, üç yıldır körmegenim, menim başqa yolum yoq da Qırımdan Qırımğa qaytmaqtan. Onıñ içün qorantadan başlay. Qartbabadan, bitadan başlay, ondan soñ yaş nesil de mında, kiçkene qadam bar mında, Arzı adı. Olar içün de bir sorumluluq bar da, biz ğurbette çalışıp, yaşap, bir şeyler toplap, epsini Qırımğa ketirmek niyetindemiz ve kerçekten de vatanperverlik duyğusı Qorantadayın başlay dep ayta bilemiz. Server bey, mına endi biz añlaymız ki, yaşayış öyle ki, bir çoq yaşlarımız, istidatlı yaşlarımız Kiyev olsun, Türkiyede olsun, Moskvada, diger atta Yevropada, Amerika Qoşma Ştatlarında oquylar, soñra yaşayış öyle ola, mecburlar bu yaşlar, istidatlı yaşlar o yerde qalıp çalışmağa. Endi bu tabiy şey, elbette, bilmeyim, bir. New Yorkta oqup, misal içün, soñra Aqmescitke kelip ve bu yerde oquğan zenaat boyunca iş tapmaq, bu belki de pek qıyındır. Eger anda saña teklif etseler, mına, çalış, iş yeri bar, aylığıñ böyle olacaq, men bellesem, bir çoq insan tüşüner ne yapmağa, anda qalmaqmı ya da, bilesiñ, Qırımğa qaytacaqsıñ, ya, ya ömüriñ ne, ne olacaq bundan soñra? Bu pek büyük sual. Siz, siziñ fikiriñizce, mına, bu yerde Vatanperverlik duyğusı men soramağa ister edim, o ne, nasıl ölçenile bile ya da onıñ ölçüsi barmı, yoqmı, nasıl adımlar ile onı duymaq mümkün ya da duymamaq mümkün? Pek böyle müim bir sual belki men vergendirim, lâkin men de daima tüşünem, mına men o balalarnıñ yerinde ne yapar edim? Belki men de Qalar edim anda bir qaç yılğa. Başta öyle tüşünesiñ, ay, bir yıl çalışarım, soñ qaytarım. Soñ bir yıl keçe, on yıl keçe, soñ öyle de yaşayış keçe yavaş-yavaş. Bekim şaydır da, amma bilesizm. Mına açılmasa Aqmescitte siziñ bankıñıznıñ bölügi açılmasa, siz Kiyevde çalışacasız? Yoq, vaqtı kelecektir. Er şeyniñ bir vaqtı var. Vaqtı kelgende men, eger kerçekten de açılmasa, eger ümütlerim boş olsa, işni de taşlap, mında bir şey qıdıracam, o kesin. Çünki kerçekten men Qırımğa qaytmaqtan başqa bir yol körmeymen, bütün qorantam mında asıl. Onıñ içün, elbet, er kişiniñ terbiyesi farqlı, er kişiniñ qoranta işleri farqlı. Er bir kişi özüne körep ölçey bu işni, Qırımğa qaytıp qaytmayacağını. Elbet, o, sanki, bilesizmi, terazi kibi, ne daa kişi içün müim, terbiyesinde neler kördi ve ne neler daa müim, anda olıp çalışmağamı, bir aylıq almağamı, belkim, daa güzel yerlerni Güzel aytmayım da, Qırımdan daa güzel bir şey yoq, amma eğlenceli, eglenceli ola bazen o ğurbetteki yerler. Ve, elbet, er kişi özü, özü içün terazini ölçey. Özü çeke. Bizde telefon bağımız bar, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Biz bek quvanamız öyle yaşlarımıznı davet etkeniñizni efirge. Server beyni de biz yahşı bilemiz, o Rodnikovıy qasabasından. Ve men bellesem, öyle yigitler, öyle yaşlar çoq, çoqça olsa, bizim vetan, vetanperver duyğularımız iç bir vaqıt bizni bıraqmaz. Çünki Kiyevde olsa da, ya da başqa bir şeerlerde, çet memleketlerde olsa da insanlar, olar öz Vatanına bir fayda ketirmek kerekler, men bellesem, o birinciden. Birinciden, özüniñ tilini saqlap kelmek kerekler ve inkişaf etmek, bilmek kerekler. Oçün, öyle bar, men bellesem, Qırımda bar insanlar, olar o qadar vetanperver degillerdir, ne qadar çette bar insanlar. Ve Server öyle insanlardan birisi. Men ep öyle yaşlarğa, nasıl sizge aytayım, Alla yolları er vaqıt açıq olsun ve öyle büyük, büyük işlerde çalışsınlar ve bizim milletimizin bütün dünyağa tanıtsınlar ve Qırımğa er zaman olar qayta bilerler. Maşallah sizge. Çoq sağ Çoq oluñız. sağ oluñız, Siz de çoq Meryem sağ hanım. oluñız bu fikirler içün. Pek meraqlı Allah razı siziñ olsun. fikirleriñiz. Server bey, asılında nenen oğraşasız? Bankta nasıl vazifeni beceresiz? Ne çalışasız, ne yapasız? Bu da meraqlıdır. Men çalışqan işni mümkün olsa rusça aytayım, çünki qırımtatarcağa tercime etmek onı tekaran zor, azçıq. Men bankte naçalnik otdela kreditnıh riskov korporativnıh i malıh i srednih kliyentov. Bu işte bizden kredit talap etken bir tüzel kişi, yani yuridiçeskiy litso, müessese, predpriyatiye, kelgende evraqlarını ketire, er şeyni köstere, bizge finansovıy otçötı, finansal raporlar, episini köstere, biz ondan soñ O evraqlarğa baqıp, qarar alamız, bu işletmege, predpriyatiyege, şirketlerge kredit berilemi, ne qadar berile, ne vaqıtqa berile, şay. Añlaşıldı. Demek, siz talil etesiz ve bir ne qarar çıqarasız. Berecekmiz kreditni ya da yoq? Añlaşıldı. Biz bir özet beremiz, sonuçta. Mesleat işte, nasiat. E, nasiat, sonuçta bankte kredit berip berilmeycegi aqqında qarar berecek organ, kreditnıy komitet. Ve bizde daa bir telefon bağımız bar, buyurıñız. Saba erte hayırlı olsun. Sağ oluñız. Bağışlañ, siz, men rusça sual berecem Server beyge. Skajite, pojaloysta, Server bey, krımsko-tatarskaya molodej vstreçayutsa v Kieve, sobirayutsa, obsujdaются li naşi problemı i çto nujno sdelat, çtoby ulutşit jizn v Krımu, çtob dobitsa svoih prav, çtob nam jilos v Krımu lutşe, çem za granitsey naşım krımskim tataram. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Men de işte soraycaq edim, meraqlandıra meni. Siz subetimizden evel ayttıñız, yaşlar, gençler anda qırımtatarları toplaşuvlar ötkeresiñiz aftada bir kere. Nelerni muzakere etesiñiz asılında? Nasıl olıp keçe bu toplaşuv? Kim toplay? Asıl bilesizmi, Kiyevde qırımtatar cemiyeti de bar. O, belirli iş adamlarınıñ bayrağı altında, bizim Qırım cemiyeti bayrağı altında ola. Olar da bazen Kiyevde yaşağan bütün episi qırımtatarlarnı toplamağa çalışalar, amma Kene de bizim ayrı bir gruppamızmı bar, ne aytayım, bilmeyim, biz, e, biz de öz aramızda internetten, internet aracılığınen o, onıñ bergen instrumentlerini qullanıp, kene de öz aramızda qatnaşmağa ve toplaşmağa çalışamız. Kerçegini aytacaq olsam, bizim bugüngece olğan körüşmelerimiz asıl pek de şay ciddiy sorularnı qaldırğan bir toplaşmalar degil, daa çoq öz aramızda qatnaşmaq, laf etmek, bir-birimizni ögrenmek tilni nen bağlı. unutmamaq, Esas ana til medeniyetni müiti yaşay. unutmamaq, e, elbette. Ve seyircimiz soradı, ne yapmaq kerek, siziñ fikriñizce, elbette, Qırımda da yaşayış çetel şu memleketlerde ya da şu şeerlerde olması kibi. Men, menimce, pek qıyın sual, ne yapmaq kerek. E, o asıl qıyın sual da. Men, mümkün olsa, başta bir fıqra añlatayım bu aqqında. Bilesizmi, bir saba bir adam avtobusnen işke kete. İşke kete ve tüşüne, Ya, dey, menim işim ne qadar zor, ne qadar bıqtım bu işten. Ya, dey, işimdeki başımda turğan adam ne qadar da yaman bir adam, meni er vaqıt çalıştıra, er vaqıt bir şey, bir şeyler yaptıra. Ya, dey, menim evde beklegen eşim, hanımım ne qadar yaman, meni er vaqıt söge, er vaqıt, er vaqıt maña bir şeyler ayta. Şay dep Tüşüne, bara işine, artında melek tıra da, dey, Ya, bu adam menden er vaqıt aynı şeylerni istey. Amma adam ne ise, adam istegen soñ, melekler berecek. Da, onıñ içün er vaqıt adamın işi şay. Onıñ içün, menimcesine, Qırımda işler deñişmesi içün, Eñ baştan yapılacaq, yapmağa kerek olğan şey, menimce, niyet etmek. Bularnı niyet etmek. Çünki kerçekten, eger biz er vaqıt şu ya vay qızlarımız qısa eteknen cere, vay yaşlar qırımtatarcanı bilmey, vay er kes dinni unutqan dep cürsek, berecek de milletler bunı. Amma men misal içün, men misal içün, Niyet ettim, 50 yıl soñ Qırımda qırımtatar halqı 2 milyonnı keçecek, ondan soñ er kes qırımtatarca laf etecek, qırımtatar kültürü dünyada bilinecek, tanınacaq, fışqıracaq ve Qırımnıñ er köşesinde qaytarma yañğıracaq dep niyet ettim ve Bismillâh dep, Allah'ın adınen qolumdan, bunıñ içün qolumdan kelgeni yaparman inşallah ve inşallah niyetlerimiz yerine kelir. İnşallah Allah niyetlerge ulaştırır. Qısmet olsa niyetleriñizge yetmek Men tap inandım kerek. siz niyet etkeniñizge. E, elbette Bizde insan niyet etken soñ E. inanmaq kerek. Bizde nevbetteki telefon bağımız bar, qabul etemiz. Alo. Selâm aleyküm, diñleymiz sizni. Buyurıñız. Alo, biz sizni eşitmeyik. Telefon bağımız üzülgen. Ve daa bir şeyni soramağa isteyim, Server bey, mına mında Qırımda seyircimiz aytqanı kibi ne yapmaq kerek? Ya ne yapıla işte, mına sizde Kiyev şeerinde, endi siz elbette ana tilimizni siz tırışasız onı unutmamaq, sizde bilgi bar, ya mına siz kibi insanlarnıñ balaları, çocuqları, olar Bu kelecek nesil. Mına siziñ fikiriñizce, çetelde yaşağan insanlarnıñ kelecek nesili ya da balaları, olar Vatandan daa da ziyade uzaqlaşmaylarmı? Til müiti olsun, medeniyet olsun. Mına bizde Talât ağa Trasinov bar edi studiyamızda, Amerika Qoşma Ştatlarında dünyaca meşur insan, oyuncı, Avropa çempionı, SSR Birliginiñ çempionı, lâkin o ayttı ki, onıñ balaları endi asılında Laf etmeyler. Bir şey, o özü laf etip olamay, a balaları añlamaylar ise. O, doğru da, añlayım sizni, ve kerçekten şay şeyler ola. Amma başqa türlü aslında misaller de bar da. Qırımğa Türtsiya, Türkiyeden qaytqan qaytqan kişiler bar. Sonuçta, soñunda endi belkim Moskvadan da qaytqan kişiler bar. Onıñ içün asılında er şey terbiyenen bağlı, bağlı olğan şey ve eger o degeniñiz adam balalarına vatan duyğusı bir şey tanıtmasa, kerçekten de şay olacaq. Terbiye balalar içün Eñ başta degenim kibi, vatanperverlik er alda qorantadan başlay. Qorantada o terbiye berilmese, şay olıp ketecek, o bir kerçek, maalesef. Bizde telefon bağımız bar, ğaliba, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. E, aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Server bey, siz dayın yaşlardan biz bek ğururlanamız, çoq sağ oluñız. Men bilişime köre, daa bizim Qırımtatar dohtorı, ekim, Amosov bolnitsasında çalışqan Reşat bey Sedametov bar Kiyev şeerinde, bek namlı hirurg, ondan da ğururlanamız. Ve men, meni sizge bir sualim bar edi. Mına siziñ organizatsiyada, men bilişime köre, çoq yaşlar bar. Mına toplaşalar qızlar, oğlanlar. Aile qurulamı siziñ nelerde yoqım mavlen sual. Kiyevdemi? E, e, e. Aha, sağ oluñız. Mahsus aile, qoranta qurayıq dep o toplaşuvlarnı yapmaymız da, amma olsa, ileride inşallah biz tek, e, o bir qısmet, biz tek memnun olurmız. Böyle toplaşuvlar neni aqılğa ketire, işte, otuzdan keçken, qırqtan keçken soñ, ya, işte, insanlar toplaşalar da bir-birini tapmaq içün. Men belesem, öyle problema yoqtırdır bizim yaşlarımızda. Bilem, atta yaşlar mahsus Qırımğa kelip, Yigitler bu bu Qırımda evleneler, ömür arqadaşlarını alalar, soñ kene mına Reşat bey, Reşat bey, Susana hanım söz yürsetken Reşat bey Qırımğa keldi, evlendi ve endi ömür arqadaşınen beraber Kiyevde yaşaylar. Daa bir telefon bağımız bar, buyurıñız. Alo. Uzaqtan. Alo. E, buyurıñız. A, bu Atermi? E, e, e. A, salam aleyküm. Aleyküm selâm. Men bu Bağçaelinden, Aras rayonından. A, pek memnünimiz, buyurıñız. Familiyam Karahalil. Maşallah. Men bir şey söylemek istedim. Buyurıñız. Babır, Muhammad Babır İndiyada padişa olıp yaşadı da, yat elde padişa olıp yaşayıncız dedi, öz vetanıñda dilenci olıp yaşasañ ondan güzel dedi. Amma, koneçno, bizim yaşlar endi kişi çalışıp bir şey qazanıp ketirmeye. Muhammad Babır ölecek vaqıtte vesiyet etti. Siz aytıñız, ağa, beklemeñiz. Aha, ne Afğanistan, Uzbekistan granitsasına qoñuz da, Uzbekistandan esen gel. Mezarım üstüne öpürip dursun deydi. Bir vaqıtlar Muhammad Babur ondan quvuldı edi da Özbekistandan. Ay men fikrim endi. Añlaşıldı fikiriñiz, sağ oluñız. Sağ oluñız fikiriñiz içün. İşte men añlağanıma köre, seyircimiz ayta, eñ yahşısı kene de qalmaq, e, Qırımda yaşamaq, onıñ fikirice. Siz nasıl tüşünesiz? Men bilmeyim, pek şübeli bir fikir. Menimcesine, kene de er şey kişiniñ özüne bağlı. Da, menim de asıl çoq tanışım bar, mahsus bir yerde, Qırımdan farqlı bir yerde çalışmağa barmağa istemeyler. Biz Qırımda qalayıq, mında nasıl olsa büyük zorluqlarnen keldik dep, çalışmağa barmağa istemeyler. Er şey kişine bağlı. Asıl, menimcesine, ketip te, bir şeyler qazanıp ta, Qırımğa ketirmek te yahşı bir iş. Bilesizm, şu Ukraina milliy bücetinde ayrı bir qalemi bar. Ğurbette çalışqan gastarbayterların ülke içine ketirgeni aqçalar. O bir dohod. Ülke içün, qırımtatarlar da içün şay da, andan ğurbette qazanılğan aqçalar Qırımğa kelgen soñ milliy, qırımtatar milliy bütçesini zenginleştire sonuçta. Ebet. Bu şübesiz tabiy bir şey, işte bizim halqımız ne qadar yahşı yaşasa, Ne qadar biz zengin olsaq, em tek para tarafından degil, maneviy tarafından da, o qadar yaşayış qolay mında olacaq, Qırımda, doğrumı? Seyircimiz sorağanı kibi, ne yapmaq kerek? Zengin olmaq kerek. Em maneviy taraftan, em de böyle iqtisadiy taraftan da. Maddiy taraftan, e. Maddiy taraftan da. Asılında vatanperverlik duyğusını er kes özünce añlay. Bazıları eger aytsalar, mına men vatanperverim, men ana vatanda qalam, bu demek vatanperver insan, e. Digerleri fikirince, mına, men çoq oqudım, internette de oqudım, digerleriniñ fikirince, sen başqa devlette olsañ da, anda çalışıp, medeniyetini köterseñ, bütün dünyağa kösterseñ, işte, halqım, milletim deseñ, bu da vatanperver. Demek, mümkün anda yaşamaq, e, anda para qazanmaq, anda qoranta qurmaq, bu da bir vatanperver, vatanperverlik ola bilemi, siziñ fikiriñizce, sizge angi birisi yaqın? Asıl o soñ degeniñiz menim içün daa yaqın, çünki bütün dünyada şay da asıl. Mına bizim Türkiyede yaşağan, Moskvada yaşağan bir türlü diasporamız bar. Olar anda qırımtatarlarnı teşkil ete ve qırımtatar adını dünyağa bildire, şay demek mümkün. Ve bu tek qırımtatarlarda olğan şey tuvul da. Misal içün, Ermenistandan, bilesiz, o Ermenistan ve Türkiye arasında olğan munasebetler, soyqırım deyler. Mına bu mevzuda ermeni, Fransada yaşağan ermeni diasporası büyük etki etkendi o soyqırımğa, o meselege. Fransa, Fransa kibi büyük bir ülke degen ki, biz ermeni soyqırım olğanını qabul etemiz, şay. Onıñ içün diasporanıñ olması da, diasporanıñ vatanperver olması da pek müim bir şey aslında. Tesiri büyük ola bile. Şübesiz, bizde daa bir telefon bağımız bar, buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Şerifiñiz mubarek olsun. Sağ oluñız. Meni bağlarsız ana, nemi? Aytıñız, e. Siz, siz efirdesiz endi. Saba şerifiñiz mubarek olsun. Sağ oluñız. Bu Qırımtatar maarif adından Safure Kacametova. Safure oca, buyurıñız. Epiñizge, epiñizge Hıdırlez mubarek olsun. Sağ oluñız. Baqam, ğurur duyam, çünki Bu acayip yaş endi erifni biz oqumağa yollağan edik Türkiyege. Mına keldi, çalışa, em de öz bilgilerinen o da halqımıznı bildire. Mına yavaş-yavaş olar endi bizni yerimizge keleyatırlar. Sualim yoq. Men bütün işlerinde Alla yardımcı olsun dep muvafaqiyetler tilemek içün telefon ettim. Oğlum, bütün işiñizde Alla yardımcı olsun. Men ğurur duyam. Bardıñız, oqudıñız, qaytıp kelip, mına endi faaliyet köstereyatırsız. Çoq sağ oluñız, Safure oca. Büyükten-büyük teşekkürler böyle samimiy sözler içün. Ve bizde tahminen eki-üç daqqa qaldı. İşte, mında sual oldı, Kiyevde yaşlar körüşelermi, ne yapalar? Server bey ayttı, ziyadece ana tilimizde qonuşmaq içün, laf etmek içün. Ya bir de bir bayramlar olsa, misal içün, mına, Hıdırlez bayramı ya da diger bayramlar öyle qayd etilemi anda? Bilesizmi, asıl eskiden, mına men hatırlayım, bir-eki yıl evvelsinde qırımtatar, Kiyevdeki qırımtatar cemiyeti Hıdırlez bayramını da pikniknen ete edi. Soñ vaqıtlarda, maalesef, şay toplu şey olmadı. Körmedim. Soñ yıl, yıl içinde, meselâ, Qırım, o Kiyevdeki qırımtatar cemiyetinden men tek bir toplaşuvğa, yaşlarnıñ toplaşqanı bir yerge ve iftarğa çağırıldım. O qadar oldı. Amma, inşallah, ileride kene de şay şeyler olacaq, o bayramlar da ötkerilecek. Cemiyet etmese, özümiz etermiz onı. E, yavaş-yavaş işte Kiyevni da qolğa almağa kerek. Ya bizde daa bir telefon bağımız bar, buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sabañız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Men ister edim siziñ suhbetiñizge qoşulıp, bilesiñ, nasıl fikirimni bildirmege. Qana? Vatanperver insan, o, öz milletiniñ tarihını, dinini, tilini bilse, Balalarınıñ adını qırımtatarca qoysa, o insan qayda yaşasa, o vatanperver insanlar. Çoq misaller bar, Qırımda yaşaylar, Anjelalar, bilmem neler, ya da yaqında musafiriniz bar edi, pek güzel adam belkim, amma Marina, Lena balaları. Men çoq bu tankovıy istidatlı balalar içün mektepniñ mezunlarını rastketire edim. Maşallah aytacaq olam, bu Server Sadıkov da olardan birisi. Öyle bir milletsever insanlar, olar kerçekten qayda yaşasalar da Qırımnı tüşüngen balalar. O mektepniñ mezunlarından belkim bardır, amma men daa rastketirmedim bir nankör, ahlâqsız balanı. Men daa rastketirmedim. Qaysı birisi rastkelse, böyle bir parlaq yıldızlar ola, mına şimdi musafiriniz kibi. Men ne aytmağa isteyim, tasilge, terbiyege pek çoq şey bağlı. Olarnı öyle terbiye eteler ve milletimizniñ kötereler. Sağ olun. Çoq sağ olun. Mektep de tanıy, mektebin birinciden Muammer oca, Esma ocalar bar edi, pek ürmetli, sevimli insanlar, olar ayta ediler, Bahçivanlar bular, Tankvıy mektebi, olardan çıqqan meyvalar mına bu talebeler. Sağ Çoq oluñız. sağ oluñız. Siz de Çoq sağ sağ oluñız bu oluñız acayip fikir içün. fikiriñiz içün. Ve men daa bir seyircimizniñ fikirini oqumağa isteyim. Uriye Kadırova yaza, Selâm aleykum, Server bey, meraqlı mevzu, meraqlı musafir. İşiñiz qolay kelsin, Server beyni yaqın zamanda Qırımda bekleymiz, böyle insanlar mında olmanı, olmalı, künüñiz aydın olsun. Uriye hanım Kadırova, çoq sağ oluñız deymiz sizge de fikiriñizde. Ve men siziñ fikiriñizge de qoşulam, Server bey ayttı, qorantadan başlana, yani aytalar qartlarımız, quş yuvasında körgenini yapa, öylemi? Demek, qısmet olsa, nasip etsin, ana-Vatanğa daa qaytıñız, bekleymiz. Aslında sıq kelesiz, Server bey? Soñ vaqıtlarda üç ayda, dört ayda bir kelemen men. Mına, şimdi mayısqa, mayısta keldim, bundan soñ, büyük ihtimalnen, kene Temmuz ayında soñuna doğru kelecekmen kene. Pek güzel işte. Ve aytqanıñız kibi, ümüt etemiz, tezden asılında köçersiz, belki bir filial açılır, belki mında yañı bir bank qurarsız, Qırımtatar bankı, o da ola bile. Büyükten-büyük teşekkürler Çoq bugün sağ oluñız. saba kelgeniñiz içün, yayınımıznı yaraştırğanıñız içün. Biz ise devam etemiz ve Zaman informatsion programmamıznıñ vaqtı keldi. Beraberlikte seyir etemiz.